Shalom, selamat hari Minggu matuita salhuna. Horas madita nam madahoti parmingguata di Bagas Joro KBP Mampang Prapatan. Tarlu mobi madihamu natongon obason dope madahoti parmingguon di Bagas Joroon dongat tama debata. Mari demahita.
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonoddo hatani Tuhan Jehovah. Idama, au, apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nesida. Songon panglului ni parmahan di punguan naganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka namapari ibana. Suang songoni au, mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, amanami saliling ni lelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami sian nasailaon rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na ulii, gabe hanguluan nami, saya asi maroham, saya buhai marohanami, jala lehon todim na badiai, asa huatusi hami sude panogunugum dohot pambahenanmu nabalgei. Payan mah hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sona kami, jala lammi baru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tatang ihon ma patik ni debata, imasian patik popaton, dohot lapatanda, patik popaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di naonoma rima ulah hamu nasa siulaonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe nama kebati hutam. Ai dinaono mari do di toppa debata, langit dohot tanoon, laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahini do, ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatani odo
ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata, ikon bedia do hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ima saatna atong rap mahita mangidogogo sia tuata laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasiro hajala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tujolom. Wilalah hami rikok doa siniroham disalut hami halak pardosaon. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadarion dijolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akadalan munda badiai songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni akapar dosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hage dihon nami dohot pangalosion nami. Marhite-hite panggulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoon nito di perbedia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen asa ngapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasani dosata. Satok kido tadi koko alai pungu-pungoku mahomuse marhite-hite aka asi ni roha godang.
tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin marodopoko alai marhite-hite denggan basa saliling-liling na asiakkuho ninna jahoba si paluaho asangat poma di debatana di gijang. Amin. Tatangi hon mahateni dibata turpuk ni epistel ta di hari Minggu sadarion imanan buat sian Yohanes 10 ayat 10 sada saat 10 las tajahama mar soring-soring. Parmahan na denggando angguau di seahon parmahan na dengganido hosana humokop akka biru-biruna. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui songon amai na manada au jala au manada amai jala huseahodo hosaku humokko biru-birui. Ima sahatna martua doakan tumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tuhan amat mahal, Tuhan
kon maha porsiatai songon hina tindak koni dong atas porseon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porse Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanani tubon ni si Maria naga begabean siatod di parbadia adorang suabubuhan ido tu hatta natu maon na bernit di pauman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natu atu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogona satu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot ihasaan ni dosa dohot ihatain na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kur Deborah.
Tabigema tikting ni Huriata. Tabigema tikting ni Huriata di bagasan mingguon. Na perjolo guarni minggu ta sedarion ima minggu papituhon dung Trinitatis doho topik ari parulupon di bangso ni di Batak sian Ester bidusia ayat 10 sada 1 10 na paduahon PPD Expo 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tu program tahun transformasi HKBP 2026 Distrik Walu DKI Jakarta di hari Jumat 1 Sabtu tanggal 24 25 Juli 2026 mulai pukul sia 1 Sabtu di Patupado PPD Expo 2026 di Sopomar Pikir HKBP. Nah diisi dot acara pameran UMKM dan kuliner, lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai, family got talent, dohot fashion show. Obartusi pinangido maharadion ni ruas dot parhalado ni Huriata laho madohoti acarai. Na patuluhon family fun walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Sabtu 22 Agustus 2026 naing di Patupado Family Fun Walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mulai pukul 6 WIB maringanan di Sasono Langen Budoyo Taman Mini Indonesia Indah Jakarta. Adong dua kategori biaya pendaftaran. Na perjolo kategori keluarga 100.000 maksimum 4 orang. Dot kedua kategori perorangan 50.000 per orang. Pinabotohon turuas ni Huria nanang madohoti ulonon boy mendaftar marhite situawi nabe. Pendaftaran di Pasahak ma lumabat na tanggal sia Agustus 2026. Na paupaton pendataan ruas na di Favel. Hobar tu surat narosian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu pendataan ruas na di Favel. Huriata HKBP Mampang Prapatan menghimbau tu sude ruas tanah adong anggota keluarga na kaum di Favel asa di Pasahat madatana marhite situawi nabe. Pendatanon di Patupalahu mendukung pakubasion ni Huriata asalam inklusif. Pendataan di Pasahat na lumabatna 30 Agustus 2026. Na palimahon persembahan diakoni. Sadarion minggu 10 sia Juli 2026 di parmingguan pukul 7, pukul sia 30 dot pukul 10 pitu. Tapatupa do pilihan amplop diakonia laho mengurupi pakubasion diakonia Huria. Alani tapasahat ma ditiki marsi selangan dung sipul parmingguan. Na paunopon pilihan amplop gotilon dohot tahun transformasi 2026. Di hari Minggu sadarion 10 sia Juli 2026 tapasahat ma pilihan amplop tu kebutuhan akaulan ni Huria na marpardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do ingananna di Labung Pitu Haruar. Na papituhon pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Pinabotohon turuas ni Huria HKBP Mampang Perapatan nungga dibuka pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Jala dimulai ma kegiatan belajar mengajar di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Turuas naneng mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir jala mabuan fotokopi surat tardidi akte lahir jala di Pasahat mai tu situa wik paling lambat di hari Minggu tanggal 10 sia Juli manang sadarion 2026. Iutusi di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 naneng ro dung sidung parmingguan pukul sia 30 naing patupaod do pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2026-2027 rap natoras dohot pangajari, guru pangajari. Na pawaluhon parheheon remaja dohot naposo bulung. Hobartu program seksi remaja dohot naposo bulung tahun 2026 di hari Minggu 27 Agustus 2026 di parmingguan pukul sia 30
ima puncak parheheon remaja dohot naposo bulung dohot tema teguh berpegang pada kebenaran sian Efesus bidopat ayat pitu 1-10 sada. Wakened by grace, victorious over by every wind. Melalui dohot subtema, melalui kasih karunia Kristus, remaja dan naposo bulung HKBP Mampang disatukan, diperlengkapi dalam iman, dan menjadi gelombang perubahan yang memuliakan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Rumang ni kegiatan prapesta parheheon remaja dot naposo bulung ima na perjolo, latihan kor tiap hari Sabtu dot Minggu, laho parsobaonon kor di hari puncak. Na paduahon olahraga badminton nung hari patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 di Fit Hall Mampang Prapatan. Na patuluhon Rena Show di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 pukul 10 WIB saat tunasidung di gedung gereja. Acaraon gabe panggung kreativitas dot ajang unjuk bakat na pataridahon potensi ni sude remaja dot na posobulung HKBP Mampang Prapatan. Na papaton geladi kotor di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026. Na palimahon gladi bersih di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026. Pinaboton tu sude remaja dot na posobulung asa madohoti di kanup rangkaian kegiatan. Na pasiahon persembahan kasih. Tajalo dosi lehon-lehon sian week 2 marumakon bunga altar. Taha moliatehon masih lehoni bahin hinauli ni altar pamujota tu debata. Na pasapuluhon jadwal kegiatan tengah minggu. Akka jadwal kegiatan perpunguan di persetongan ni minggu, boy mata jaha jalata dohoti songonang tersurat di buku titing. Na pasapuluh sadahon partangyangan week. Dari Selasa 21 Juli 2026 mamuka pukul 10.30 patupota do partangyangan week. Di week sada nama jabui keluarga Situares Sinurat inang boru sinabela di GSG. Di week tolu nama jabui keluarga Torang Silitonga inang boru siregar di konsistori. Di week 5 nama jabui keluarga R Sihobing inang boru pardede di Aseli nomor 114B Cipedak Jagakarsa. Rap mahita madohoti pertanyaan secara khusus ruas ni week sada tolu dohot 5. Pasap 22 Honda dan anak nasorang. Nah di hari Senin tanggal 2 Juli 2026 di basa-basa tuata dosa dan anak boru di tengah-tengah ni keluarga Hulman Franz JC Pak Pahan inang Francisca Fitri Magdalena Boru Marbun. Alamat Jalan Mampang Prapatan Sia RTP itu Eretolu Tegal Parang week 2. Ipas doda danaki suang soni nang natorasna. Pasap pelutuluhon ruas namar sahid. Tabuam madibagasat tangyang takaruas namar sahid. Hatani di bata sai homa pamalumau ale Jehovah asatung malum situtu hilala asatung malum huhilala sai homa mangurupiau asatung dapotan pangurupionau ai hodo puji-pujiokku sian Jeremia bidu 10 ayat 14. Pasaplopat ton nomor ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni uriat nomor ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani di bata sai parrohai mahami mamilangi akarya rinami asa dapotan rohan abisuk kami sian pesalmen bidu 10 ayat 12. Pasap 5 nomor ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripeon turuas ni uriatta nomor ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata martoruk ni roha situtu marlabok jalan merlebes ni roha masih haehean di bagasan roha naholong sian Efesus bidu 4 ayat 2. Pasap plonopon parhepengon terlampir. Akka pelean hamoliation dohot na asing na sojinaha dititingon taida ma diharotas acara na adong dihitabe. Songoni mati ting ni huriatta di bagasan na samingguon tuhat tama mamasu-masu.
Marede mahita uhut papungu pelean sada A dot sada B. Damene debatana sumurung sian saluhut roha, ima mengaramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Horas madita salutna. Jadi Allah hurang sehat amang pendeta nanang marjamitahian di hita, hombar tu telepon na hojalo hami na budari, telah ditigaskan muse nasugot. Jadi gawe hami manggati nasida teh anggiat ma totong di bagasan nai paso namang paditata naung tersurak guarna ititingi jala hitape di bagasan lasni roha majakon hatan itu hatta sedarion songona tersurat di Estersia ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia ujahama di tonga-tongata hutok kamuma sian Estersia ayat 10 sada sangat rodi ayat 10 sia sungguh nama tersurat.
Laos diari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan naung binunu di bagasan huta susan tuadopan ni rajai. Dongin na rajaima tu si Esther jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di huta susan 500 bawa. Di Redepondo hot na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning bahenon nasida diluat ni rajai akana asing. Jala aha dope pangiduamu, ikon lehonod doi tuho. Jala aha dope sihol ni roham, ikon pasautodo. Dungin na si Esther mamolo tung denggan di rohani rajai, sai di luas rajaima nang marsugot, halak Yahudi akan disusan. Mangulahon hobbartu pareta sedarian. Asa digatung nasida na 10 anak ni si Hamani tuhau. Jadi didokon rajaima ikon songoni bahenon. Pareta ipe di lehondo disusan. Jalan na 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan. Jala dibunuhi disusan 300 salak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Alayang ko pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosan nasidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di ari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulani. Gabe dibayan nasida may ari panggalangan dohot ari las niroha. Alai anggo halak Yahudi akan disusan marpungudo di ari 10 dohot 14. Jala marhasonangan di ari 15 bulani. Jala dibahin may ari panggalangan dohot las niroha. Dibaini anggo halak Yahudi akan maringanan dia kahuta pagaran ari 14 bulan Adar. Dibahin nasida ari las niroha. Panggalangon dohot ari raya. Laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena. Songonima saatna. Hamuna kadungan saprosyaon marulupulup manang marlas ni roha. Imaga besada ciri ningulun yakana porsea. Jadi molo tajaha di Filipi 4 ayat 4. Tekas di surat ton si Paulus disi. Marlas ni roha mahamu totong di bagasa Tuhani. Hu ulahi madok marlas ni roha mahamu. Totu meragam dosialana ubain na marlas ni roha ita. Aong do alani ahipason. Akaulaon dohot usahata berhasil. Akai anak kota dapat na pinarsitana. Aka hasonangan dohot hadameon. Jupang diaka bagas tabi. Pasti buido hita marlas ni roha disi. Jala tardok sudi halak buido marlas ni roha disi. Ang giat peso na porsea ibana manang na porsea. Alayang go kahal na positif na tado nakingani. Totu mampu do mabaik kita marlas ni roha. Alay dia do las ni roha na umangat yang paling membuat kita bersuka cita. Misalnya nata hiripian harugian gabe parsaulian. Nata hirim hamagoan alay gabe haluaon. Nata ripuhian hamatean alay ternyata hanguluan. Anggon luar biasa malas roha hinorhoni aka keadaan nasangonon. Imana diguar pemutar balikan keadaan lausidot tong nang naterjalo jala masa diturpuk natajahanakin. Nga dipikir halak Yahudi mate manasida.
Alai ternyata di Palua jala di Leon de Bata hangoluani. Marbocir sian dendam pribadi dosa sitongna. Ima sian si Haman. Sada pejabat tinggi na luar biasa jabatanna di Kerajaan Persia. Raja tikine margoar Ahasuerus. Jadi diangkat masih Hamanon gabi pejabat tinggi. Jala diberlakukan sada aturan di istana. Molo lewat si Hamanon, ikon sudi dohala berlutut jala menyembah. Imana diberlakukan. Molo so di taati perintahi hukuman mati. Hapiadong masahalak margoar Mordehai. Sahalak Yahudi na gabe tersurat guarna karejo sebagai pegawai istana. Halak Yahudi ibana jala sahalak na porsia tu di bata. Holan ibana ma na soolo berlutut menyembah molo lewat si Hamanon. Ujungna sogo marwahani si Hamanon jada disimpan ibana dendam. Suku-suku tabwa sedang olo si Mordehayon menyembah tu si Hamanon. Ala sahalak na porsio di bana. Taingot majolo misalnya cerita ni si Sadrak, Mesak, Abednego. Tulu pemuda ni halak Yahudi di masa ni Nebukadnesar. Hati haipe diberlakukan sudi aturan bahwa Nebukadnesar itu harus disembah. Isen na soolo menyembah ikan dihukum mati. Apakah marhitena di pemasuk tu lubang singa dohot aka api namar purun. Song ni matong nang keadaan ni si Mordehayon. Ibana sahalak Yahudi na porsia tu debata dang olo ibana menghormat apalagi menyembah tu manang isepe satibudia pejabatan na molojol madope dang jadi imana menyembah tu si holan tu debata do ibana uduk jala manobah holan tu debata. Aladong dotong nang alasan historis bahwa ternyata mulu ditelisik bahwa si Haman ini adalah orang Agag keturunan Raja Amalek. Alayang go si Mordehai ini dia adalah orang Israel Yahudi suku Benjamin keturunan Kis. Buasa sampai songone. Ala ternyata suku Benjamin dohot keturunan Kis on ima pinoparna si Raja Saul orang yang pertama menjadi raja di hala Israel. Jala musuh pertama yang dihadapi adalah Raja Agag ima nasian suku Amalek on. Jadi holat di boto ibana bahwa Haman ini adalah orang Agag keturunan Amalek, sementara ibana sian suku Benjamin na suku dohot Raja Saul, gabedang olo ibana tong memang atong manoba tumusuni aka nenek moyangnya. Jadi marhite ima dohonon bahwa memang ada musuh historis. Dalam marhite siani tidak mau dia tunduk apalagi menyembah kepada musuh nenek moyangnya. Alai konsi pataluo duniani, alai dang dipatalu dimusnahkan oleh Raja Saul Hatihai. Ini satu semacam latar belakang aja supaya kita memahami ayat kita hari ini. Haman berpikir, ikon dipamati do si Hamanon, si Mordehayon. Alai pautiku mamolohola si Mordehai. Maka dendam pribadi ini mau diberlakukannya kepada setiap orang suku Yahudi yang ada di kerajaan Persia ikut dilenyapkan. Natakuar may genosida. Bahwa dia menghadap Raja Ahasuerus. Dido ibana matu Raja Ahasueruson oleh Haman. Adong dosa da suku di pemerintahanmu ini. Suku na asing, na marserak na sida. Na soolo uduk tu uhumta. Alani layak mereka untuk dibinasakan. Jala marhite disogo ibana matong Raja Ahasueruson. Marhite na menyediakan 10.000 keping perak asa mangguhi perbendaharaan ni Raja Ahasuerus. Raja Ahasuerus yang begitu percaya tu si Haman on menerima usul ujungnya dibuat imana cincinna dicap masa ada dekret yang dikeluarkan oleh Haman ini untuk diberlakukan ke seluruh negeri di mana kerajaan Ahasuerus ini berdiri. Mulut tabereng di Ester sada ayat 3 manang di pembukaan ni kitab Ester on. Kerajaannya sangat luar biasa luasnya. Mulai sian Ethiopia di doko sahatu India. Jadi rajanya luar biasa di mana itu. Nah, di Sudekia dan daerah Masonari yang diberlakukan bahwa siapa saja yang menyebut dirinya suku Yahudi akan dimusnahkan. Terbigi maontu si Mordehai.
ala di istana di banatong jut marohani si Mordehayon amang Tuhan porsuknei nunga terbuak kami di daerah hon alai ikon gabe mate mahami sude holan ala ni sogo ni rohani raja apa nang panglima Haman tentang hami ujungna marpuasa may bana martangi yang tu debata alai diingot iba nama adong si Esther ima parsinoduk ni Ahasuerus ini istri daripada Raja Ahasuerus setelah Ratu Wasti digantikan olehnya. Mordehai marningot si Esther ini adalah juga perempuan Yahudi. Jalaibana dotong nang napagudang-gudak kon si Esteron. Alanunga marujungolu ayah dan ibunya di waktu masa pembuangan. Ujungna gabe di dokon iba nama anggiat nian adong perhatian ni Ratu Esther tu umatnya, tu sukunya yang harus dilenyapkan ini. Sangat do berpikir Ratu Esther marningoton. Alai do ibana ay sunabui sembarang lau menghadap Raja Ahasuerus. Anggoso di leon pertikian jaladang di pataridahon tongkat emasnya diulurkan tongkat emasnya maka tidak seorang pun bisa mendekati tahta Raja Ahasuerus ini. Tapi do ibana tulu bulan nai biasa merjaji Raja Ahasuerus paju pada hotibana. Ujungnya do ibana ma alasan itu si Mordehai. Aleroma Mordehai madok songonom. Unang dipikir ho, ala ratu ho, jalasona ko di istana, gabi malua ho siyan hukumanon. Ay dohot doho halak Yahudi. Molo mate bunuan na berlaku sudi halak Yahudi, doho dotong nang terancap po hukuman mati. Unang dipikir ho malua ho. Alay jangan-jangan om maracara ni Tuhan ini na. Ubayin na gabi ratu ho di tikion, lao paluahon bangso ni debata. Ujungna terenyuh masih Esther majaha buah-buah nasian si Mordehayon ido iba nama atong berpuasa masude martangi yang masude halak Yahudi na di harajaonon termasuk na di benteng Susan asa diurupi hita jala au pe borhat ma dengan berani molotung mati au mati pe bolo mangulu ba mangulu ma amanginang marhiti keberanian ni ibana lau ma ibana tu istana jala diusahawon ibana maasa pas bui di bereng Raja Ahasuerus ibana tiki lewat sian depan pintu istana. Ternyata terlihat mata raja ini, kemudian tongkatnya diulurkan kepadanya, oma kesempatan di bana lao pabuahon arsak do pergumulan i. Aha pangiduam mo nina, neng rojo hamujo makan bersama, alai do si Haman, saya menyiapkan jamuan, nina Ratu Esther hati hai. Jala di pabuai bana masude penderitaan na yang dihadapi bahwa suku Yahudi akan dimusnahkan oleh seorang yaitu yang bernama Haman ini. Terima semua Raja Ahasuerus ala memang tiki menghadap si Hamanon tu Raja Ahasuerus dan di pabuai bana suku yang mana yang dimaksud. Hola di dokon bana ada suku asing yang tinggal di kerajaanmu yang hidup menurut aturan mereka dan tidak takut kepada hukum-hukum kita. Alay-ala di botibana na suku Yahudi do ujung nagabe diputar balikkan makiadaan. Dan saud bedi pamate alay Haman dengan ke-10 anaknya bersama seluruh pasukan ni Raja Haman nang nenaing borhat lau membunuh halak Yahudi ikon gabe nasida mana dibunuh. Jadi itu nak dengan cerita nata bigi diturpukon dibunuh halak Yahudi ma adong 500 salak, dibunuh adong 300, dibunuh adong 75.000 termasuk di benteng Susan. Asa malua halak Israel. Jala totu memang omma hebatna cara ni debata lau paluahon bangso na pinilitna. Memang salah satu ciri ni kitab Esther ima dan adong tersurat guar ni Tuhan di dison. Jadi mula misalnya adong lomba cerdas cermat Alkitab di kitab manakah nama Tuhan tidak ada tertulis? Nah di kitab Esther inilah bahwa memang Tuhan bekerja di balik layar. Tuhan menggerakkan setiap orang termasuk orang-orang pilihannya, yaitu Mordehai dan Esther ini untuk menyelamatkan umatnya. Ubain nagabiay adong terjadi pemutarbalikan keadaan nakingani. Na aturan na halak Yahudi dohot Mordehai dan Esther do na terancang hukuman alay Tuhan makusori. Gabi tuak kapembenci ido akan amartahin na jahatido pamalosoni terjadi. Jala di ujung na kata bereng do nakinamang inang dison, Haman digantung. Hape ibana do si Hamanodo na mempersiapkan gantungan alay gabi ibana do digatuk kotusi. Akan ako na nasa puluape
do digatung puasa asal nang gawe marurat be akadendam asal nang terancam bangsa ni debata ditanoi. Jadi harus dilenyapkan semua yang mengandung niat jahat, termasuk nang angka keturunannya akan dilenyapkan, digantung nakin disulakan kalau dalam bahasa Alkitab kita. Ima pamaloson ni debata, jala karizo debata marhite aka orang-orang yang seperti ini. Harusnya menjadi keyakinan kita bahwa sukacita kita nataduk nakin lasni rohana sida dang ala ni kiadani. Alai lasni rohana sida ima ala diramoti debata, ala dihon debata, ala disarihon debata. Tentu memang Tuhan tidak kelihatan bekerja, tapi ternyata di balik layar itu Allah mengatur segala sesuatunya untuk melindungi umatnya. Banyak cara Tuhan untuk melindungi umat yang dikasihinya. Kita mungkin songoni dua tiamang inang, mungkin gudang dutong nang natarkon tanda petik si Haman waing di bagasad dirita. Apakah kesulitan ekonomi, persoalan nasohira seorang berujung, doa-doa kita yang belum terjawab, dohot aka pergumulan na asing. Tiruot tama bangsoon, tumagod dohita mangalopi tangan. Martangiang tiada henti kepada Tuhan, berpuasa bila penting berpuasa. Jala unang mengkhianati haporsiota tu debata, alai songon si Mordehai nakimma, setia ibana mar Tuhan. Kemudian Esther tidak berilmu selamat, dang memikiri haluau ni dirina, alai adong di bana keberanian. Jadi dipadu masonari, dono tama ketaatan kepada firman Tuhan, kesetiaan kepada Tuhan, dan keberanian mengambil langkah yang seturut dengan hikmat yang dari Tuhan. Maka doa-doanya terjawab. Ada keselamatan ini. Ontiruan nama cayar gado don dihita amang inang. Ala sipata oleh karena kekhawatiran dang bu hita tenang martangiang. Oleh karena kepanikan dang bu hita tong nang pataridahol patar haporsyota. Hidup mendaga biolo sipata bahwa penderitaan itu sanggup membunuh iman kita. Alai harusnya memang akan aporsea. Molo tungadong akan pergumulan nata adopi. Nah ini mendiamkan diri di hadapan Tuhan. Ada saat teduh bagi kita, memohon hikmat untuk menanganinya. Tetapi memang setiap keputusan yang kita ambil harus ada langkah konkret dengan berani untuk menempuhnya. Aisipata olo do maranganangat jago, konsep jago, alai di pelaksanaan daktarida. Om menadiguari ahatahe hoha, ya kan? Hoha itu manang holan hata, manang no action talk only nina kadongan. Anggo dirumusan di ide sangat luar biasa. Tapi keberanian untuk mengambil keputusan ini, melangkah, mengambil resiko, itu sangat jarang dimiliki oleh setiap orang. Nuaing mardongat Tuhani manasida, laus hita pehu pikir di bagasan na songonido. Asa molosong ni amang inang molidok kenakingan di Filipi 4 ayat 4. Marlasi roha mahamutotong di bagasat Tuhani, huulahi madok marlasi roha mahamu. Para tetehom mahatay. Dang didok disi marlasi roha mahamu totong di bagasan keadaan. Huulahi madokon marlasi roha mahamu. Alai marlasi roha mahamu totong di bagasan Tuhan itu. Ala dang tergantung tu keadaan ni lasni rohata. Alai tergantung tu sedo, tergantung tu Tuhan itu. Ibana do na memelihara, manarihok kita, mangodingi ngoluta, asabui tulus dia kanata parsita. Hal kedua na menarik di Turpukton, ternyata tulu hali dicatat. Nang pedibunuh na sida aka pembenci, aka musuh-musuh na sida nakingani. Alay dang adong olo jama-jama tangan na sida, tu aka ugasan ni musuh nai. Diperangi atau katakanlah dibunuh, alay arta na sida dang dijama, dang dirampas, dang dibain kesempatan ini untuk memperkaya diri. Sebab memang sangat jamak terjadi dalam sistem peperangan kuno, molo ditaluh sada bangso, doh dotong nang artanai ditean, dibuat dotong nang artanai. Alayon sunari, halak Yahudi ternyata di Turpukton mereka bukan berperang. Molo taparwaho di Turpukon, mereka mempertahankan nyawanya dari ancaman maut itu. Dan ketika para pembenci ini dikalahkan, maka ugasan nasidape tong donang di palowas songoni, dang nagabe dibuat nasida. On sa datiruan nama cayar gado tong nang amanginon. Takuboto nakida, sangado itatahe manoton Piala Dunia semifinal lumang na perebutan tempat ketiga ya.
Aurung menarik hubereng, nakina terhusang ahus tokin, dang na hubereng sian awal. Alay perpudine nama, ending ne nama hubereng. Hubereng mamonang do Inggris onatongan, ya kan? Jala Prancis kalah, do skor 4-6 ram loso salate. Alay na menarik diau ima, boy mas bergandengan tangan, na memakai dua kaos na berbeda di antara pemain ini. Pemain Inggris dengan kaos putih dan pemain Prancis berkaos biru. Alai masih tio pemenasi dasong putih bergandengan tangan. Lausro aka peliput diabadikan luar biasa nasongoni. Artinya bahwa siapa yang menang juga merangkul yang kalah lalu menghormati, saling menghormati di dalamnya. Sebab terkadang ada banyak orang yang berhasil menjadi arogan, ada pemenang menjadi orang yang sombong, jumawa do warna tahe, jadi lupa diri, akhirnya terkadang dongdang tergoda doloman wang di bagasa partikian nuaingon. Ada orang pada posisi tertentu dengan jabatan tertentu seolah-olah memang memakai kesempatan itu untuk memperkaya dirinya. Macalong dorhatan waing di bangsot tahun nate luar biasa teh. HP gudang do penya anak kotor si sapuon, alai doho dotong nang sapu penunga kotor ate kan. Jadi dang adong bemerlubuk tarok tok na hubereng be. Mulubui sampai dimiliki sahalak arta na songoni luar biasa. Sahalak do pida amangin nangate. Akan na sutarida buha musema te. Terkadang ada pertanyaan etis yang perlu memang kita jawab. Harusnya yang kita hitung bukan seberapa banyak yang kita kumpulkan. Alai jawab juga tong pertanyaannya, bagaimana kita memperolehnya. Ai sipata song ni do haita te amanginangnya, au molohingot jolo misalna aka mula-mula na mga rato aka syakitaan, tada sahalak na berhasil ima mulunga mga leon manongosi tu naturas na tersunita he manongosi dungi di leon ma hamalateon tu huria tu para di Kamis na sanganon tu sikola minggu na sanganon tu naposopulung songonon tu huria na songonon. Hudul may natay, rodo na saping na day nang mertua ho, nga karejo hapi sudi, jalahasiya sudi, akageleng me. Bangga dutong nang inangon. Alay dakya disukun, ayaha do karejo niya mat anak mi haroa. Songo dia do horo par karejoan na, ubay na gabi song nigurang niartana. Molohita menjawab amang inang, siyan tuntutan etis kita, sekali lagi saya mau mengulangi kata-kata itu. Bukan seberapa banyak yang kita kumpulkan yang perlu dihitung, tapi bagaimana kita memperolehnya. Atau kata hati kita, cobalah dulu periksa dengan apa yang kita miliki sekarang. Molo adong do rasa biarmu, gabi bukbak tarok tokmu, memiliki sesuatu berarti ada jalan yang salah untuk memperolehnya. Alai mololas do rohata disude, aka pasu-pasu ni debatan nata miliki sonari, imana guarna pasu-pasu mabain roha sonang. Jala ido pasu-pasu no balgaina. Pasu-pasu no gumbalga ima roha sonangdo. Alai moladong sesuatu kita miliki dan kita tidak tentram memilikinya, berarti ada sesuatu yang salah saat kita mau memilikinya. Nah oleh karena itu bagaimana kita sekarang di tengah-tengah keberhasilan yang ada. Sukses menjadi tangyang ta bersama doi. Lasni roha menjadi tangyang ta bersama doi. Alai sotu ngadong keberhasilan nama baik kita tamak. Keberhasilan nama baik kita mardosa, tetap pertahankan. Di antara keberhasilan yang kita peroleh, jaga jugalah kesucianmu. Di antara keberhasilan yang kita peroleh, tetaplah pelihara karakter kita sebagai anak-anak Tuhan. Songon halak Yahudi, namonang dison, alay dang jama-jamana sidatu artani, aka musuna. So ini mahitatong, saling menghormati, saling menjaga. Saya mau ulangi, agak hebat do persaingan di bagasan kapartikia sonari. Ada pernah saya sebutkan dua istilah tentang persaingan, satu competition against dan satu competition with. Competition against sini adalah sangat brutal karena menganggap saingan itu menjadi musuh yang harus dikalahkan dan dilenyapkan. Alerong do competition nasehat, imana gorana competition with. Roha panguluhon ng tudongan. Nang pesaingan dunia alay sama-sama maju usahana. Kami jadi contoh dia muna. Adong do tikini Pekanbaru kami melayani. Adong do dua rumah orang Batak yang berdekatan. Rumah makan orang Batak, orang kita. Satu BPK, satu lagi halak kita. Jadi on terkenal dengan panggang karona, nasadahon alaniaka arsik na dohotakan asing semuanya. Alai ternyata mungkin mulut kita lebih suka dengan BPK ini. Bergandengan Indonesia.
Moloro na manuhor tu son na lagu mudang do di son panuhor jadi sipata olo do tu alaman ni warung batak na sadanayon parkir. Anggon say parohon emosi mon di parwarung na songono. Ido iba na songono. Ho parkir di son alay sad ho mangan inna iba na songono. Buat tusan mobil mi ninna. Ala di bereng iba na laponat to sila lanokon ya kan. HP di son basa pe merjubil ro. Song ni mahibat na. Dang adong roha masih pasihatan songoni. Adong do pinajumorbut. Basi ngajay na dibayan, obu ne tusop ne. Kan songoni kan, awon ka persaingan yang tidak sehat mon. Mudah-mudahan dihita amang inang, dia kahita halak Kristen, naong dipasu-pasu ni debata, jiwa-jiwa yang sengeni, unang anong nyata pelihara. Ikon saling menghormati, menjaga, lalu mo binakit hudokon, mangaramoti habadiota, ditiki berhasil hita. Asa daw kesombongan, ketinggian hati, apalagi mengambil, merampas yang bukan milik kita sebagai harta jarahan kita. Unang adong masa, dia kapartikiata di ngulutta songon halak Kristen. Nah patuluhon tarida ternyata manginang, lasni rohana sidai di pestahon bersama-sama. Sada partikian nalehet di bayan nakingan, bahwa hari 10 na sida marporang, hari 14 na sida istirahat, jalan marpesta, hari 15 di Benteng Susan, laos marpeta na sida marlasiroha, macay balga, lasiroha na sida. Na menarik di si marpungo na sida, dungi marsipanganon bersama, laos sa hatu perkampungan di dokon nakingan, masih piringan, di boto hidup masih piringan teh manginang, yaitu saling kirim makanan lah. Aong gawau hingot halak batak na tradisionil do, na hiya mangulahon na songonon. Ido kan? Biasana, sada talam na balga, ingot tamu do tehe mulo dihitam mangat tehe di pesta tehe, sada piring talam na balga, dungi hudulma, atar ono palak ningomma, mardalam perjolo cuci tangan, itu tehe, dungi mardalam memuse idahan, dungi di baima itonga-tonga gulainya. Jadi setiap orang na di pinggiron, dung martangiang dibuat bema tu jolona, jala pasti nasa panganan di son ima nasa dongan nama cetak kasdon dang apalah hapi na rohahon kukunii manang ias manang dadang na pasti nunga sa panganan dohot iba ngalas roha majakoni manang sapak pedahan sian mulu non ala sabil marnonang do dang apalah magigi iba disi ala dongan niba do di son mahibat na nasa panganan sapar sauran pardonganon ni halak Kristen apalagi nasa paredatan na songonon. Ubay na dong paduhani luar biasa di hulala. Mola dong persoalan nina binagi persoalan ni gabe met ma persoalan ni. Alay molo las ni roha dibagi lambalgado las ni rohai. Hidup na gabi si pata. Sada perpungwak kita si sada arsak si sada las ni roha. Molo adong dongatan na marsak lahi tatusi. Mungkin kita tidak bisa menghapus air matanya, tapi kehadiran kita sudah menjadi teman berbagi baginya. Kalau ada teman kita juga yang bersuka cita, bagikan sukacita itu kepada yang lain, sehingga sukacita kita menjadi besar. Ubayna misalnya, hola namat yang nama ulang tahun di Jabui, alai di bawah istrina, ujungna di bawah kejutan, itu teh, kue ulang tahun nih, mudum dari pematai marukori, alai nggak di parade kue ulang tahun, dirayakan bersama anaknya. Diingot memusai dengan sepunguan na, punguakku per hari Kamis, punguakku dengan perhalado, lam tabba malasi rohai. Dibuang musai di sana punguan gereja, gabi lam tabba malasi rohai. Oleh karena itu memang sukacita tak pernah berhenti hanya dalam diri kita. Ada tugas bersama kita untuk meluaskan ini. Makara dongata asasi lasi roha di tonga-tonga di parnguluanon. Asa marhitisi ini memang latabalasnya rohai, odo tabdana amang inang. Asa boynyan memang marhitisi panganon nakipe au menarik duhu berengi. Jadi marpungu na sida, dungi marsi panganon. Bagi orang Batak tidak ada pesta tanpa konsumsi. Song nido teh, si pata ubal gado biaya konsumsion. Itu teh, ya song nido na huingot. Termasuk Natal Peter song nido. Tidak ada Natal tanpa konsumsi. Mulai dok misalnya mar Natal mahitanin na. Dangadong konsumsi na, waduh per pestaon, mar Natal dangadong konsumsi. Ubay na gabi, mar Natal harus ada konsumsi. Ujung na gabi dokam ma, tubuh tu hatta. Kasong nido kan, sian dua hatai kan, tubuh tu hatta. Alay gabi di pasada ma, tubuh tu hatta. Kasong nido kan, tubuh tu hatta. Akan hebat deh kan. Ayo sian hatai do togi kan,
tubuh Tuhatta, Tuhan kita lahir. Ale mo pasada? Tubuh Tuhatta. Itu banyak gabi Allah si pata. Seubal ga do seksi konsumsi ya. Bilangan ni biaya konsumsi di Natalor saya gumudang do. Altar dinokon yang lanang masuk nama hita sonari itu periode kedua kan. Nang lantikota nama panitia Natal ta ya kan. Ikut pasti maretong-retong do nasi dataringot tu biaya konsumsi nyon. Tak kolak kamu. Hami pesong nitong nihad detiki mahasiswa STT. Di boto hamu do HKBP Center Kota Sonari na anong di kampus STTI sa sitong na di aula ni STT HKBP hiad do Hami itu kini mahasiswa tingkat sada madimulai. Jonok tu barak nami kan si pata nga masa natalat to nga manginang alay dang libur de mahasiswa. Jaya laulo si pata tanggal 1 Desember kan nga marnatal mulai. Hapi hami kan kuliah do pe. Jadi olo manidokon. Pegi akama hita bah ningon. Pegi ako nina peningkatan gizi anak kos. Pegi katan gizi anak kohin na. Bay matong paubaday mahita. Alay tikidung tabigay manon. Amen. Amen. Baru pe hita lamar natal. Ay na porwa hado tahe. Konsumsi nedo. Ala bodo bidagi-bigi atong siyan kamar ni bay. Kan itu kan. Jadi hebat do memangon konsumsiyon. Maksud tu bahwa nang makulit ita tong ate. Angko kami dukoroto mampang perapatanon ngatab kilo nami. Karena tidak ada persekutuan tanpa konsumsi. Ini ciri khasnya mampang perapatan ini. Sugari dokon di ceramah nasingon. Tepuk tangan ningon ngolora tepuk tangan kamu tega. Alana ngahu dokon dah. Itu kerwa tu sonkan longkar do besudi. Ya kan? Hapi hujama butibah. Kagebe tebon naroa kan. Puasa PA kategorial, mar PA inahanna, mangan. PA lansia, mangan. PA ina debora na di hari Sabtu. Mangan, sudah itu mangan. Pertanyaan apa? Mangan amang tahe naruakan iyan yalang siang na ina so yalang onyo kan. Lucu na dakulat tiki pertanyaan ni. Amang padita buanon tuinang ni natong tuinang didok ko natong kan. Binuat tuinang 2 plastik ni. Sa tu pagi ni itong musya iba mangalang aran ni pertanyaan do. Sian plastik. Mungkin sudah tu siang na petong dope. Si pata gudang daripada dehamu. Jadi memang luar biasa dolas ni roha di bagasan akapar punguat Tyson. Jadi amang inang siang do molo sorohamu tu pertanyaan. Sayakian. On di huberek kola di pertanyaan wek 4 rame, wek 5 rame, alay di wek nasing urang rame. Anga rugi sudah na soro tu pertanyaan on naroa. Ay marasing do amang inang ay sugari arisak kita. Tabayar do panganot te. Kan itu ke? Para debe uang arisan nain na di parade do kan. Dungi pasahatom may itu napuna nagabe tuan rumah. Anggo di pertanyaan. Marhuwa do tabayar di siya te. Kan itu kan? Jesugari amata ina tarap do takana komuse tabuas sude. Luar biasa ida. Ubay nagabe hola tiki majalaw paso-paso ido pe. Asinerohan itu hatanin na ngamulai muap kan? Nah, eti na soto do. Ati na kopi do kanasing ato. Jadi perjabuido repot, ya kan? Para deho piring na, para deho tempat na, alay mulo di konsistori doho di gesgedang palasong ni repot na. Kan itu kan? Hita holar roro tu si. Ditangyakok kita. Maredde hita. Itu kan? Di leo muse panganota. Dang pola mangaloppa hita di botarinay. Ngadong na padari honi. Songonaw pe, kan? Satu bersugut nai. Gratis sudah. Ada luar biasa deh. Apa belum dijabu iba? Amang. Jangan-jangan ati na sodong do panganon songo ni tabuna. Nah oleh karena itu amang inang mari ya kita gerakkan ini. Nanti pertanyaan kita. Aladang adong pertanyaan sodong konsumsina. Tersong ni do bere. Nang pido ko parhalado. Saya maholan akua. Saya maholan roti na. Alay pertamue do hamu sude. Daktega hamu rotu jabutta holan mangalion akuai hita. Itu teh, halak batak do hita dah. Iya kan? Sugari halak ion mungkin iya. Tapi kalau kita, tak tega hita mula-mula male jol masya jabutta. Ikut taparade do macetakas. Ini menjadi ciri kita. Lalu kemudian naparpudi di Turpukton dirayakan do namang kemenanganon. Setiap tahun halak Yahudi merayakan apa yang disebut dengan pesta Purim. Mulut tajah Turpukton, gabi ditetapkan do pesta Purim. Purim itu dari kata pur. Pur itu artinya undi. Nah aturannya Haman mengundi kecelakaan bagi agama Yahudi, orang-orang Yahudi, tapi ternyata terbalik keadaan.
Akhirnya dirayakan hala Israel mon. Setiap tanggal 14, 15, 2 hari bulan Adar mereka merayakan pesta Purim. Oleh karena itu amang inang, setiap perbuatan Tuhan ingat, rayakan dan kemudian bagikan. Unang lupahon pabahenan di debata di ngolum. Rayakan may. Dungi bagikan kepada orang lain. Mungkin dakyabi kita rapat bersama makan dohotaka anak kota. Mungkin, hanya mungkin ya. Sarapan siapa, makan siang siapa, makan malam siapa. Tapi kalau tidak bisa, usahakanlah entah di rumah kita, manang sekali seminggu pedo nasing. Asabuin yang disi hita marsa parsauran, rab dohotaka anak kota, merayakan kebebasan keselamatan yang paling berharga dalam hidup kita. Apa itu? Kita telah ditebus dari dosa, perbudakan dosa itu, dan kita dimerdekakan oleh darah Kristus. Maka setiap hari Minggu, setiap hari adalah hari sukacita bagi kita bersama. Amin. Martangi yang maeta. Mauliate ma di Tuhan nami nungataruli hami di hatam di bagasan partikian nuaingon. Merayakan haluaon na pinatupam di hala Israel. Na aturan na nasida domago jala terancam kematian. Alai diputar balikkan hodok kiadaan. Marhite Mordehai dohot Esther di paluaho nyawa ni bangso Yahudi. Song ni matong nakamila Tuhan di parunguluan nami ganupari. Sa luas mahami marhamonangan. Jala molo dilioko hamunangan ni. Sa unang mahupak kami kesempatan lau memperkaya diri nami. Hargai kami matong ng martabat orang lain. Kami juga mau melakukan ibadah perayaan. Di tonga-tongannya kepersekutuan narap dohot to kami disi. Asa pasu-pasomu ganu punguan-punguan na adong di huriamon. Persekutuan keluarga. Sehingga di meja-meja ganup rumah tangga ada pesta syukur dan sukacita. Di persekutuan kategorial. Sehingga di persekutuan mereka juga mereka rasakan lasni roha, ala bui, sapar punguan do sapanganan, akan aporsia di guarmu. Song ni matong nang di tonga-tongannya kaparsauran wik, pasu-pasu masalu nale Tuhan. Macalas rohan nami molo di ganup wik, sa dong kegiatan pertangyangan, inganan parsauran di ganup wik. Pasada maakaruas mi di si, bui sa pertangyangan mabigi hata ni debata, jala berbagi di lasni roha pe, nang di aka arsa ni roha. Pasu-pasu manang huriamo na le Tuhan, huriam na pinapungupungum marhite darah Kristus yang telah menebus kami. Asa hupajong-jok kami parpunguan na sisada arsak sisada lasni roha, jala disok kami sering tiana kapasu-pasum na hujalo kami. Tong pasu-pasu mahami saluhut na, tatap maruas ni huriam na di bagasan na kaparuk kilon, lehonomu tu na sida kajalan keluar untuk setiap beban masalah na niadopan na sida. Song nina di bagasan akka arsak ni roha, alanya ka parmodingnya ka keluarga ape apu lima tong nang nasida lehono munang hamamalum tuak kana marsahit sai patugu haporsiaon nasida dohota porsiaonnya ka keluarga asa molo manaon na hatit pele tuan kali aka pamatang na alai tiur marohana hot matong nang haporsiaonna sadana setia managam-nagam pasu-pasu nasiako ale Tuhan nami sudah ka program kerja pelayanan ni Uriamon di tingkat resort dohot distrik sahatu atau pape say mardongat toko mahamin lau patupahon sa luhut nai asalam gadda haporsyaon do lasni roha jala marsanga pemarhite panguloyon nami tuho Tuhan nami to kinari mulak be mahami sian ibadahon sahatu tangga mudaging doto dinami luas samele Tuhan di bagasan nai pason sahat to kabagas nami jala molo manguduti ak kaulaon doho perdalan nami pe iring-iring tugu-tugu mahami asa hot lasni roha nami tutu di bagasan sedarion atong di homa pujian na hot ro di saliling-liling na mangasahon Yesus Kristus sami martangian. Amen. Tajak kumahatan itu hatta maredehi talos tapasa mapiliatta. Di nama Sang Penghulu
tatangyakkon mapiliata. Ali de batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sa luhut silelew na dinggan, dohot na sa ulibasa na maulutus. Upasat kami masyan na nilihon mi tuhami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, ang sa uparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say romahara jaunmo, say saut molomo ni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapare, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarho madame na tutodi. Songonima manginang nung selesai ibadah ta di pasu-pasu tuhat tama parsaurata diramuti ng perdana tamulak. Horas maita saluna. Salom.